Jæja Óli, rosalega góð leikur hjá Valsstúlkum í kvöld og, veist, og eftir fyrsta leikinn hans við komum tilbaka eftir erfiða byrjun, veist, hvað svona, hvernig töluðu þann leik og hvernig ferðu fórðu úr því og yfir í þennan leik sem við unnum með 22 stigum og heldu Haukastúlkum í 50 stigum í heilum leik? Já, sko, við ætluðum okkur að gera allt aðra varnarluti í leik 1 en við bara gerum það ekki. Og hérna, við ætluðum að spila þennan varnarleik í leik 1 og þannig að við bara einbröðum svolítið á því og drilluðum það aðeins betur hérna á æfingunni daginn fyrir leik. Og hérna, einhvern veginn bara, það small núna og við einhvern veginn náðum að halda fókus í 40 mínútur sem í fiskiti í vetur held ég sem að við náum að spila í 40 mínútur svona varnarleik. Já, við gjátt, þið voru ekkert að spila endalega mjög vel á móti Haukum í deildargerni. Var það eitthvað svona smá auka peppi í stelpunar eitthvað svoleiðis til þess að þið skiluðu sig í svona leik? Þið gjöst samlega sko varnarlega áduðar, satt að segja, í sömum leikhlutum. Þeir skoðu ekki meir en held ég 15 stíð í neinum leikhluta í þessum leik. Þið voru rosalega beittar þar, veist. Var það eitthvað, voru þið að tala þannig að bara ákvæðu bara að þið ætluðu bara að finna takina leik og pakkuna? Við vissum það alveg að Haukarnir varum búin að vinna okkur þrisvar í vetur og við varum búin að vinna þær einu sinni og við vissum það líka alveg að þær sló okkur út í fyrra og þannig að við erum alveg búin að fara vel yfir það. Þetta bara nýtt mót, skiptir engu máli hvernig hinir leikirnir hafa farið og við þurftum bara að mæta tilbúnar. En við vitum það líka að nú erum við komin tvo sigra, það hellingur eftir þessari seri og þetta hörku lið og við þurfum að mæta andskoti tilbúnar í leik 3. Lið með bakuppi vegginn getur betur frá sér. Heldur betur og við vitum það að þær gera það. Þær eru bara með það gott lið. Glæsilegt. Þær eru gangu vel í næsta leik. Takk.